Hello, sopite ho jouse nabonchauvin Sunday nikho pha. Tuni in jong Sunday special a dingin Israel te thutan vaihom laiya Deborah hinkho thusim ina sei diu ahi. Bible a kisun chu ihet soh kei sau ahin, hijongle tunia hi avel a ina ngai kit diu ahi. Israel te thutan vaihom a ana pang Deborah thusim hi hoitah a ivet a ahile, ama hinkho thusim hin lungjin lungdon khoisat laitah a jong hansanna, tahsanna le lamkai hina dihtah ho hinkho umdol mudoh thei ahi. Pasal letna, pasal vaihomna leiset le mite lah a Deborah hi eiho paonam lhah a kisei le numei secha hijongle Israel mite lamkai dinga ahung kipehdoh kiuseh hilou a, Pathen deilhen numei themgao khat ahung hidoh thei hin Israel mi jousen ana jabol cheh un ahi. Ama hinkho thusim hin eimaho hinkho a jong chona lentah eipeuvin, lhinglel le lhasam ikisah nau ilunggel ho athahbeh a gelthah kit ding dan eihil un ahi. Pathen in mi jouse koi hijongle numei pasal thu umlou a, chih le ngol thu jong umlou a, hao le vai thu jong umlou a, ama loupi kiphun ding ahipou le manmo aneilou ahi dan eimusah u ahi. Tunia hi hiche numei hangsan le Pathen gingnu hinkho thusim hin Israel te thusim ichan a akhelsah jou am ti ina vet diu ahi. Joshua thi jou nung chun Israel te hi khang chom beh khat ti chu thutan vaihom ho khang ahung lut tauvin, hiche phat laitah a hi Pathen namlhen Israel te a dinga tahsa lam hihen lang lhagao lam hijongle dingdet but louva aum laitah u hikit ahi. Alamkai thei diu dihtah le hangsan tah aum talou jeh chun amaho kahsung jenga jong kinah kinel kibou tamna adim tan. Judge kiti thutan vaihom ho lekhabu chunga chun hiche anam sunga kiboina thu hi chentah in akisun in ahi. Hiche lai a hin Israel te hi avel vel in ahou Pathen a konin agamlha jiuvin, suhgenthei in aum jiuvin, chuteng Pathen in mi khat mangcha in ahin huhdoh kit jiuvin ahi. Israel mipi chu Pathen a kon akiheimang jiuvin, aheng akoma cheng namdang ho Pathen lim semthu ho ahou jiuvin, hijeh chun agalmiteu khut a suhgenthei le soh le kol a hen in aum jiuvin ahi. Chutia athoh gim teng uleh Pathen komin ahung kap kit jiuvin ahile, Pathen in jong amaho chunga thutan vaihom ding khat ahin pe jin, melmate khut a kon ana huhdoh kit jin ahi. Hiche avel vel a setna a alhah nau hi Judge lekhabu sunga hoitah in akimu in, gah lahdoh thei dingin Judge bung 2 chang 14 apat 16 kikah a chun gah sim leu hen hitin akisun in ahi. Hijeh chun Israel dounan Pakai lunghan ahung diu jah jengin, Pakaiyin amaho chu michom gamte khut a pedoh in ahile, michom gamte chun Israel te achom tauve. Chujongle Pakaiyin Israel te chu akimvel uva cheng akidoupi agalteu khut noiya aban juhdoh in, hijeh chun Israel te chu amelmateu masanga apang jou tapouve. Gal kona achedoh jouseuvin Pakai banjang amaho douva thilse bolpeh din akisong jingin, masanga Pakaiyin agihsa lah a akom uva Pakai akihahselsa bangbang chun aumtai. Hijeh chun Israel te chu agim behseh jeng tauve. Ahivangin Pakai mama chun thutan vaihom thei mi phabep atundoh peh in, amaho hin Israel te chu achom gam uva mite khut a konin ana huhdoh jiuvin ahi. Hiche thilsoh hi thusima hetthei dinga soh maimai ahipon, amite ama dinga amaiya akitah lou jing u jongle Pathen ama kitahna kiphondohna ding joh a ana soh jo ahi. Israel te chu akiheimang jing lai chan un Pathen in gotna atu diu aphalpeh jin, akilhen nau banga aga amusah jin ahi. Ahinlah amaho chu ana dalha ngaipon, ahenga panpi athuma ahung kah teng uleh Pathen chun ami ngaidamna dimset a chun ahin houpi jing un ahi. Hiche avamang uva Pathen anungsun nau ho jeh hin Israel in gotna sang tahtah jong ana toh uvin ahi. Jabin kiti Canaan lengpa le asepai lamkai hangsan le thahat mama jeng Sisera kitipa chun Israel te chunga melsetah in asuhgentheina ahin lhutpeh lhon tan. Galsat sepai hat tahtah sanga sim toh galsatna thih kangtalai 900 jen mangin Pathen mi Israel te chu kum 20 sung jenpi ana sugenthei lhon in ahi. Hiche hi bolgima suhgentheina neocha ahitapon. Kum 20 sung jen chu Israel mite chu Canaan mite khut noiya suhna ana tong un ahi. Hiche laiya thih kangtalai kisei ho hi chuche khang laiya dinga ana advance mama jeng galmanchah ahitan. Israel sepai ho masanga dia chu thil nasatah bol thei mama jeng ahi. Hiche agalmanchah u hoi tahtah ho le alamkai ho galsat dan strategy thepna toh kigom a hi Canaan mite hi mihem mitvet a dinga chu dou jou chichi ana hilou u ahi. Israel miho chu kicha pumin hinkho amang jing un, Canaan mite abolgim le engbolna khut noijin hinkho amang jing tauvin ahi. Hiche suhgimna chu military lam sehseh ahipon, economic le social lama jong ahi. Pathen namlhen Israel mite chun mun jouse a tax tamtah ape tauvin, ache le avale na diu jong ongtah in akiphalpeh pon, Pathen ahouna diu jong free tah in akiphalpeh pouvin, namphu in Canaan mite natong in apang un ahi. Adinmun u chu kinepna himhim umlou dan in akilang tan. Israel mite chun Pathen in adalhah mongmong hitam tin agel leu tauvin ahi. Hiche phat hahsa laitah a, kinepna jouse abei abah laitah chun, Pathen chu akitepna bangin akitah jingin, hijeh chun Deborah chu Israel mite chunga thutan vaihom ding le themgao dingin ahin tungdoh tan ahi. Pathen lekhabu a chun ama hi jat chom beh le thahat tah in aseiyin, hiche chu gave kit u hite. Judge bung 4na chang 4 chang 5na a chun, hiche lai hin Lepidot kitipa jinu themgaonu Deborah chun Israel te chung thu ana tanin vai ana hom e. Themgaonu chu Ephraim thinglhang gamsung Bethel le Ramah kikah a tumphung noi khat a ana tou jin ahi. Hikoma hin Israel chate chu achungchang thu tansah dingin Deborah ahenga ahung jiuve akitin ahi. Deborah chu Israel khang thusima dinga masanga jong ana suhkhalou, vetton thei tah khat in aumdoh tan. Themgao jong ahijeh chun Pathen a kon thupeh amu ji ho chu Israel mite lah a aman ahilson jin ahi. Hiche themgao hina ti diham Pathen a kon thuhetna hi chiphat laiya chu amaho dinga poimo tah khat ahi. Ajeh chu Israel nam pumpi chu Pathen a kon ana gamla sot mongmong uva, Pathen deilou lama ana chonsot val u ahitai. Deborah mangcha in Pathen in ami Israel te toh kihoumatna chu ahin simdoh kit in, milim semthu ho ahounau a kon ahung kile kitna diuvin ana kouvin ahi. Thutan vaihom ahina jal chun, Deborah hin Israel nampi amaho kah a kinah kibouna ho asuhlham jin, anam pumpi uva dinga apoimo tah thutanna jong ana bolpeh jin ahi. Hiche amopohna hin anampi sung u kivaihom ding dan, hou le dan thu hihen lang, galsat sepai lam thu hijongle abonin ajao cheh in, thutan vaihom ho chu thutan a chamna sem ding maimai jong ahipon, Pathen in alamhil a, amite lamhil ding le apuitu dinga apansah ahi. Numei hatah a kimu niam lai a, Deborah ama numei penpen Pathen in hiche dinmuna ahin koi chu kidang tah khat jong ahin, Pathen in koi hile amite lamkai din manmo aneipoi ti jong eimusah thei un ahi. Deborah thingphung tia Bible a kisei hi thutan vaihomna mun poimo tah khat jong ahin, hiche palm thingphung chu Ramah le Bethel kikah a Ephraim gamsunga keh ahin, hiche lai mun hi gam le go kihetna mun maimai ahipon, Pathen amite lah a achen jingna le thudih a thu atan jing melchihna khat jong ahi. Hiche palm phung noiya chu Deborah hi tou a amite boina jouse chu angailhah peh ji a, Pathen lamhil noiya dihtah le chihna neitah a athu u atanpeh ji ahi. Hiche a kon vetdoh thei khat chu ahile, lamkai khat kiti chu min angaichat pet a manthei a aum jing apoimo dan mu thei ahi. Deborah jong chu houbuh ahilouleh munthip achom beh ho a aumpon, amite dinga manthei dingin aum jingin, aboina ho ngaipeh jing ding le asuhlhapna ding donbutna pethei dingin aum jingin ahi. Israel miten Deborah ajabol u le atahsan nau chu kichehtah in akilang jingin, numei nemcha a kigelna society sunga numei panmun sang kituhsah louhelna muna Deborah vang chu Pathen a konin tundoh in aumin, Israel mipi jousen ajabol cheh un ahi. Hiche athuneina hi thutan vaihom ahina a kon amu ahipon, Pathen toh akinai a, akipunkhom jingna a kon amu joh ahi. Deborah chu Israel te lamkai a ahung dindohna hin, Israel nam pumpi khang thusim akikhelna mun khat in ahung pangin ahi. Kum 20 hel engbol le suhgenthei a aum jouvin, Israel nam mipin alamkai diu anei tauvin, Pathen kom le chamlhatna a puilut thei ding lamkai ahin nei kit tauvin ahi. Deborah um chun Pathen in amite chu phat hahsa laitah jengin jong anungsun poi ti mu thei ahi. Deborah chu Israel te chunga thutan vaihom le themgao a ahung pan toh kilhonin, ama a kon chun Pathen in Israel mite kana le taona ogin ho chu ahin donbut thei tan ahi. Pathen in amite taona chu iti adonbut am Bible a kon ana veu hitin. Judge bung 4 chang 6na chun kasim leu hen. Deborah chun Naphtali gamsunga Kadesh khoa konin Abinoam chapa Barak kitipa kou din mi asolin, hitin agaseisah e, Pakai Israel Pathen chun nangma thu napeh a hitia asei hilou ham? Chen lang Tabor molsanga chun namite gakou khomin, Naphtali phunga kon le Zebulun phunga konin mi 10000 gakou khomin. Hiche kouna hi Deborah a kon Pathen in ahinpeh son ahin. Israel te khang thusima kikhelna khat ti ding ham, kikhelna thah khat in ahung pangin, Pathen in Deborah sehseh chu alamkai diuva ana lheng pon, sepai ja lamkai dingin Barak jong ana kouvin. Ama chun Israel te chu galmuna alamkai a, agalmite kidintepi dinga alamkai ding ahi ati ahi. Barak kitipa hi Naphtali gamsunga Kadesh a kon mi ahin. Hiche mun chu Canaan miten hatah a asuhgentheinau mun ho lah a khat ahin, Canaan mite tamna mun khat jong ahi. Hiche in avetsah chu ahileh, Barak hin Canaan mite chunga phulah ding hi nom mama jeng ding ahin, chuleh agam umdan, Canaan mite chaloh dan ima jouse jong ahettohsa hiding ahi ti jong muthei ahin. Ahung lhung ding akidounau mun hoa chu itobang strategy chu aman diuva pha aham ti jong ahetthem tei ding ahi. Pathen in Deborah koma ahinpeh agalbol diu dan chu akichehsel in ahi. Naphtali le Zebulun phunga kon galsat thei pasal 10000 alah ding ti ahi. Hiche jat teni a kon sepai ho chu Israel sah lamkai Tabor molsang koma chu akisuhto diuva thupeh ahi. Tabor molsang kisuhkhomna dia akilhenna ajeh chu ahileh, hiche molsang chu Naphtali, Zebulun le Issachar mite chenna gamgi a um ahi. Hiche mol chu sea level a konin meter 588 velin asangdoh in, amol chunga kona chu akom avel jouse chu kimu thei a, Jezreel phaicham ahung kisatna diuva ginmo umna hiche phaicham jong chu bailamcha a kimu thei ahi. Deborah chun Pathen thupeh chu Barak komin asei jomin chang 7na chun hitin aseiyin ahi. Jabin lengpa sepai lamkaipipu Sisera chu nangtoh kisat dia akangtalai jouse le asepai jouse pumpia Kison phaiya kahin puidoh ding ahi. Chujongle ken Sisera chu nangma khut a kapehdoh ding ahi, tia asei hilou ham, agatisah e. Hiche iga simdoh u thupeh hi thanop umtah khat jong ahi, ajeh chu Pathen in galjona kapeh diu tia akitep keuseh hilouvin, galbol ding dan kichehtah jong ahilin, athil kigon dan chu hiti ahi. Sisera le asepai ho chu lunglah a Kison vadunga puilhah ding ti ahi. Hiche vadung hi vadung neocha ahin, ahinlah go ajuh a twi alet tengle tijat umtah ahi kit jin ahi. Pathen in Sisera chu Barak khut a apehdoh mongmong ding ahi tin akitemin, hijongle hiche lolhinna dinga chu Barak in atahsan a, atha asen ngai kit ahi. Deborah in ahin phondoh Pathen thupeh chu atahsan a, hiche tobang manga chu achon a, agalsat ding sepai asuhkhom a, galkon dinga akisah angaiyin ahi. Barak in hiche kouna thupeh chu adonbut kit in hitin aseiyin ahi. Chang 8na chun gave kit leu hen. Barak chun Deborah jah a aseijin, nang in neilhonpi ding ahile kei jong che nange, nang nakon lou ding ahivangle kei jong kon ponge, ati. Barak in adonbut hi ivet a ahile, Pathen a kon galjona chang dinga kitepna amu nunga jong tahsanna anei jou be lou hile akilomin ahi. Ahile iti dana achanga che ding nomlou hiding ham? Ajeh chu Barak hin galmun jenga jong Deborah amatah Pathen themgao hina a aum ding apoimo dan chu ahetthem ahi. Ajeh chu ama hin Pathen akom uva aum melchihna le alamhil uva apan u melchihna muthei a asakhi a agel ahi. Hijeh a chu Deborah hi galmun jenga jong alah uva aum laisea chu Pathen in aumpi jing uve ti chu ahet jing uva, hatah a apomdet thei diu ati ahi. Chubanin chuche laiya chu themgao ho chu sepai ja lamkai ho banga min aja a athu alah ahijeh chun Deborah um chu Israel sepai ho dinga jong hatbe chehna le kitilkhouna hiding ahi. Abanin chang 9na a chun hitin asei kit in ahi. Hijeh chun Deborah jong chun, ken kalhonpi teitei ding nahi, achuti louva ahile nalamlhah lamjang theilou ding ahi. Kalhonpi vangle Pakaiyin Sisera chu numei khat khut a ajuhdoh ding ahi, ati. Hitichun Deborah jong akipatdoh paijin, Kadesh langa dingin Barak toh akilhon tai. Deborah le Barak kinopto dungjuiyin galsat dinga kigonna chu akipan tan ahi. Chang 10na a chun gave kit leu hen. Chuin Barak jong chun Naphtali phung le Zebulun phung Kadesh muna akoukhoma ahile, mihem 10,000 jen Barak khonunga akitol tauve. Deborah jong Barak chutoh akilhon tou tai. Hiche laiya sepai asanga sim ho hin goltoh ding dan jong hi thil bailamcha hilou ding ahi. Kum 20 sung jen suhgenthei a aum jou uchun Israel mi atamjo chu kichat le tijatna ngena dimgam uva ahitai. Hijeh a chu Canaan mite sepai thahat tahtah ho le agalsatnau sakol kangtalai nasatah tah ho masanga ding ding le kidintepi a kisatpi dinga pasal galsat ding 10,000 hin puikhom ding kiti chu hansanna le tahsanna lentah nei angaiyin ahi. Canaan mite toh gal a kisat ding chu Israel khang thusima dinga jong apoimo tah khat ahung hin, kum 20 sung jen Canaan mite lengpa Jabin khutnoiya suhgenthei le soh le kol a aumnauva kon a-ontholna diu melchihna khat a hung pang ding ahi. Deborah le Barak in ahin lamkai Israel sepai ho le Sisera in ahin lamkai Canaan sepai ho kah a kinotona chu kipan ding koncha ahitan. Israel te chu Canaan mite chunga galsat dinga akigontup u thu chu Sisera aseipeh u chun ama jong akingdot jengin kidang asan ahi. Ajeh chu Israel te kisuhkhomna mun lah ho jouse jong chu ama thaneina noiya akoisuh hita dana ana gel ahi. Chang 13na a chun gasim leu hen. Sisera jong chun akangtalai thih kisem 900 jen chu atitkhom in, ama panpi miho abonchan Harosheth Hagoyim a pat Kishon vadung geiya cheng ho akoukhom soh kei tai. Hiche isimnauva kon mu thei chu ahile Sisera hin Israel ten gal ahin bolkhum diu akigotnau hi noise tah in vang alapoi ti mu thei ahi. Asepai thahat tah chu amanchah a Israel sepai ho chu suhchimit gam kei din ama le ama akitilkhou khou jeng tan ahi. Asakol thih kangtalai 900 jen ho chu Canaan mite sepai ho dinga akisonpi mama u le amaho dinga amanchah diuva alungmonpi mama jeng u ahi. Hiche thih sakol kangtalai ho chu chuche khanglai a dinga chu advance mama ahitan. A speed le a force hatdan le sepai aja aja kigom a dalbang kisem ho jong aphut keh theina ho jeh chun min ana ha kichat thei mama jeng u ahi. Israel sepai ho kenga pansa galsat ho dinga chu hiche thahat tah thih kangtalai ho hin kimaitopi ding ti chu tijat um mama jeng ding ahi. Hiche nasatah a kidouna thu chu chang 14na a chun akimun ahi. Hiche Canaan mite nokhum dinga Deborah in Barak athupeh hi sepai khat hina a thupeh bouseh ahipon, tahsanna aphondohna khat jong ahi. Deborah chun Pathen kitepna chu avelin aseipeh kit un, Israel sepai ho chu hansanna thahatna ape kit in ahi. Hiche laiya thuchang kimang khat chu ahile, Pathen namasanga alamkai a pang hilou ham kiti hin, Israel sepai ho chu amaho bouseh galsat ahipouvin, Pathen amatah in alamkai uva gal asatpeh u ahi ti chentah in amun athah geldoh sah kit un ahi. Barak chu Tabor molsanga kon ahung kumsuh in asepai 10,000 ho chun ahin jui un ahi. Israel sepai kum 20 lam soh le kol a suhgenthei noiya ana um ho chu hangsan tah in agalmite kidoupi din ahung kijot thei tauvin ahi. Alangkhat in Canaan mite jong chu asakol thih kangtalai u 900 jen chutoh sepai galsat them le hat tahtah tampi jaona in Israel te toh kisat dingin ahung kitol tauvin ahi. Sisera chu loupi tah a gal jou tei dingin akinemin, Tabor molsang noiya chu asepai ho le agalmanchah ho Israel te ho lah a lhalutna dingin hoi asa mama jengin ahi. Ahinlah, avana thil hung soh chun mi jouse lung akidonsah in, chang 15na chu isim a ahile, hichun Barak masanga Pakaiyin Sisera le akangtalai jouse chule asepai jouse chu chemjam himhat masanga akithe chehsah suhhelin, Sisera jeng jong akangtalai chunga konin akumlha in kengin ajammang tai. Hiche thugol hin ako chu ahile, galmuna chu angaina banga thilsoh toh kibang louhel thil khat ana soh ahi ti mu thei ahi. Agaljona hi Pakai Pathen ama akon mongmong ahi ti jong mu thei ahin, miching hon asei dan un, hiche pet a hi Sisera sepai ho lah a hi Pathen a kon natoh ana um a, Canaan mite sepai ho chu alung u aban suhngol gam ahi atiuvin ahi. Hiti chet mongmong ahi ti kicheh tah in kipe hih jongle, Canaan mite sepai hangsan le thahat tahtah ho chunga Israel ten agaljona thei diuva Sisera sepai ho lah a hi Pathen a kon thil khat vang ahung lhung e ti mu thei ahi. Scholar tampi ho tahsan danin hiche pet a hi leiset a angai a ana soh ji thil hon pan hatah a alah e atiuvin ahi. Phutlot louva huipi gopi nasatah kitho a Sisera sepai ho umna mun lah ho chu asuhboi jong hithei ahi atiuvin. Ajeh chu hiche Kishon vadung Canaan sepai ho umna chu vadung neocha hijongle go aha joh a tui ahung halet ding tijat umtah a soh kit ji ahi. Chutia chu gotui tampi hung longlha ho chun aphaicham a leinel ho chu bonlhuh asoh a, thih sakol kangtalai ho chu mantheilou asoh a, sakol ho chun jong bonlhuh lah a chu thih kangtalai ho chu akaibup lou a, akitan densah jeh a chu Israel sepai kenga hung galkon ho dinga chu bailamcha a bansat lhuh gam jeng thei a um u hinte atiuvin ahi. Chutia Kishon vadung chu atui ahung let mong mong ahi a ahile, Canaan sepai sakol chunga kitol ho hihen lang, kenga che tho ho hijongle tampi tuilen chun alhoh mang ding ahitai. Hiche muna gal kisatna hin boina sangtah lhung ding ahi ti chu hetsa ahin, Canaan sepai agal manchah hoitah tah ho kisonpi a kiletsah le ho chu Pathen thilbol theina maiya thanei joulou a aum u chu gahgel leu hen. Athih sakol kangtalai u akisonpi le akiletsahpi pen u jong chu imacha bolna a man thei hitalou a, bonnangin achup den ahiloule tuilen in alhoh mang den tah ding chu sepai lamkai pau jaona a, agal manchah ho hoitah tah ho tuijin aban lhoh mang amu u chun Canaan sepai tampi chu kichatnan dimun tin ana jam tamai thei u ahi. Bible text a kisei dan a Sisera sepai ho alungdon, alungkham dan u toh tua scholar ho tahsan dan hung kisei ho hin jong kitona neo neo anei in ahi. Alangkhat in Israel sepai ho vang chu akitilkhou cheh cheh un, ahat jo cheh cheh tauvin ahi. Chang 16na chun ve kit leu hen. Barak in kangtalai chujatpi chule sepai ho chu Haroset Hagoyim chan geiyin agadelpeh in, Sisera sepaite chu abonchan chemjam hima alousuh un, akisat chapsuh tan, mihem khatcha jong ahingdoh abei hel e, akitin ahi. Hiche Barak in aganungdelpeh a kon hin Israel galjona achan dan tahlangin aumin ahi. Chamlhatna dihtah amu theina diuva chu Canaan sepai ho chu atha chai seh seh u chu alhing jou pon. Hijeh a chu Canaan mite chenna jouse, asepai ho umna jouse le asepai jouse u jong abona asuhtheng sel u angaiyin ahi. Mihem khatcha jong ahingdoh abei hel e kiti thucheng hin Israel te galjona chu alhingset mong mong ahitai ti aphotchen in, phat khat laiya hattah le thaneitah ana hi Canaan sepai ho chu khatcha beh jong hinghoi louvin ana that gam tauvin ahi. Hiche agaljonau hin Canaan mite khutnoiya suhgentheina ana toh u le soh le kol a ana umnau chu asubei tan. Chang 23na a chun akhum khana din hitin akisun in ahi. Hiche nikho chun Pathen in Israel chate masanga Canaan lengpa Jabin chu ana sonkon in asunem tai. Hiche thugol a kon mudoh thei kit chu ahile, hiche galjona hi mihem hatna le galbol dan thepna ho jeh a ahipon, Pathen ama a kon hung kon ahi ti akimu thei in ahi. Hiche Canaan mite toh kidouna hi sepai le sepai kikah a kidouna maimai ahipon. Hiche hin Canaan mite khutnoiya kum 20 jen soh le kol a atannau a kon ahung kiledoh nan jong apangin, Israel khang thusima dinga kikhelna khat in jong apangin ahi. Chujongle Pathen thahat le tahsan aumna akitahna mudoh theina khat in jong apangin ahi. Kum chujatpi kicha le tija jinga ahung um jou nung uva, akichat penteu, soh le kol a ana henteu chunga galjona ahin nei thei u hi Israel te dinga vang chu kikhelna lentah atoh u ahitan. Hiche nia akisonna le hansanna alamdoh ho chu amaho chang hinkhoa phatna ahin lhut keu hilou a, anam pumpi uva dinga phatna hin lhut tei inte ti vang mu thei ahi. Asepai asang aja sim melmaten anokhum uva, atha chimit u chu amudoh phat in, masanga ana kichat mama jeng u Canaan mite sepai jalamkai Sisera kitipa chu alunglhadai deh jeng tan. Thih sakol kangtalai 900 toh Israel te sat dinga ana konpa chu tun vang achangseh in Israel sepai ho le Barak khut a thi ding kichan, amaho a konin sochatna ding holin kengin ana jam tan ahi. Hitichun Sisera chu gal kisatna muna kon chun gamlapi tah in ajamdoh tan. Ahinkho kihuhhing ding angaito in theitop son ajam tan. Mat a aum khah ngeingei a ahile thina achan ding ahi chu ahetsa ahi. Sisera chu ajam tan ahinlah, achesa nidan khat masang lam vel a chun Israel sepai ho chu suhchimit ding bailam tah a galjona chan ding tin ana kisong mama jengin, hijongle tun vang ama sepai hangsan le thanei tahtah ho jong akisumang gam tan, ama jong jam ding bou alungin agel tan. athaneina chu akisubei tan ahi. Gim le thachol pumin Sisera chun kicholdona ding mun aholin, hia chun Ken mi Heber kitipa jinu Jael kitinu ponbuh chu agamudoh tan ahi. Hiche Ken mi ho hi Israel te le Canaan mite ani toh uva hi kichamna asema, boina ima umlou hela cheng u ahi. Sisera jong chun Hazor lengpa Jabin le Ken mi Heber kikah a chamna aume ti ahet jeh chun alungthimin amaho kom a chun lungmongin kium thei nante tin agelin ahi. Hitichun Sisera chun Heber jinu Jael ponbuh chu anailut jengin panpi angeh tan ahi. Hiche laiya chu amaho chondan dungjuiya chu numei ho chun amaho a mongmong achoma ponbuh anei jiu ahin, Sisera chun Jael ponbuh sunga chu akicholdo dingin athum tan ahi. Jael jong chun Canaan sepai lamkaipa chu amu phat in alamto din ahungdoh in ahi. Agim achol chu amun adinmun hahsat dan chu ahetpeh in, alangkhat a Jael chun hiche chance chu ana kilah kit ahi. Jael chun Sisera chu aponbuh sungin apuilut in, hia chun akicholdo sah tan ahi. Sisera jong chu kipah tah in Jael ponbuh sungin alut in, galmun a kon ahung jamna alel behseh jeh chun Jael kom chun bittah a akicholdona thei dinga aseltup dingin angeh tan ahi. Ken mite le Canaan lengpa kah a chun kichamna aum jeh chun Sisera jong lungmong selin aumin, ahung jamna a adangchah val behseh jeh chun Jael komin don ding twi athumin ahile, Jael in jong athum kalval in twi ti talou bongnoi joh adonsah in ahi. Hiche athilpha bol chu Sisera chu lungmong sela aum theina dinga ana bol joh ahi. Bongnoi adon jou chun Sisera chu atha achol jong aol domin alung jong among dom tan. Hitichun Jael chu ponbuh maiya adin a, mi adong khat tou ahung le aumpoi tia asei din ahinsah in ahi. Sisera chun aumna chu asave mongmong tai tin agel tan. Hijeh chun lungmong selin akijam lha in akicholdo in ahile, chomlou kah in ana imu lhu paipai tan ahi. Hiche pettah chun Jael chun lunggel lhahna khat ahin nei in, hiche chun akhang thusim kikhelna jong ana lhut in ahi. Sisera chu a imut nop pettah chun aponbuh kilna thingkil chu alan. Olchan Sisera chu anai phei in, Sisera chalpang a chun thihkil chu khetbuh khat mangin akhen lhum tan. Tol toh akimat kahsen akhen khen jeng tan ahi. Sisera jong chu hilai mun a chun athi den tan. Kum 20 sung Israel ana bol genthei Canaan sepai jalamkai hat mama jeng Sisera kitipa chu ponbuh sung khat in numei khat khut a ana thi tan ahi. Jael in hitabanga Sisera tha ding agel lhahna hi kichat um tah le ahansanna mama khat jong ahi. Itihama athilbol chu alosap kha a ahile, Sisera le asepai ho a kon ato ding gotna jouse jong amusa ahi. Hijongle Jael in vang Israel te toh kikhutjop ding ana lheng jon, amaho dingin thilpha chomtah khat ana boldoh peh in ahi. Alangkhat in Barak in jong Sisera nung ahin del chu ahin jom peh in, Ken mite chenna lah a chun ahung vahlut tan ahi. Jael chun Barak chu amu phat in aponbuh sunga konin alamto din ahung doh tan ahi. Jael chun Barak chu ahin kou in, hungin, nami holpa chu kin navetsah inge, atin ahi. Barak in jong Jael chu aponbuh sungin ajuilut tan ahile, Sisera chu achalpanga thihkil kikhen lut a, tol toh kikhet beh tha chu agamudoh tan ahi. Sisera long thisa agamudoh chu Barak dinga lung-olna le galjona khat ahitan. Israel te kum 20 lam jel ana suhgenthei a, kichat tijat neilou, suhlhuh but lou hela ana kiseipa chu tun tha in aum tan ahi. Ahile hiche athina jong chu galsat sepai hattah le hangsan tah khut ahipon, numei hangsan tah khat khut noiya ana thi ahijoi ti jong mu thei ahi. Hiche hin Deborah gao thusei ho chu aguilhunsah ahidan amusah in, gal kipat masanga Barak in Deborah jaolou a gal alamkai nomlou a chun, hiche galjona lenpen chu numei khut a kipe ding ahi, ana ti ahi. Hiche chu mihem lunggel lou lamtah in Pathen in thilgon ahin nei in, Pathen thilgon a kon Jael khut in ahung guilhung tan ahi. Jael khut a Sisera athi chu Canaan mite chunga galjona photchenna khat jong ahin, asepai jalamkai pau athi tan, asepai jouseu jong athi gam tauvin, athih sakol kangtalai jouseu jong ase tan, Israel mite chunga Canaan mite vaihomna jong akichai tan ahi. Canaan mite le agal lamkai pau Sisera chunga agaljona hon kipana jalin Barak le Deborah in Pakai a kipa la asa honin, hiche la hon chu Judge bung 5na sunga khun akimun, Hebrew te khang thusima la kisem ho lah a jong alui loi penin apangin ahi. Alasem hon chu agaljonau kipa thanoppi dinga kouna in akipanin, Deborah le Barak chun Pathen in galjona loupi tah ahin pehnau chunga Pathen vahchoi din thu ape lhonin ahi. Israel galjona pi chu Pathen amatah ahi ti avelin aphongdoh lhonin, soh le kola suhgenthei a aumnauva kon ahin huhdoh u jong Pathen ama ahi ti anopnau aphongdoh lhonin ahi. Deborah le Barak labolna a kon seithei tampi um jongle hiche alasemna hon kah hi tunin ana seisao dau phot utin, ipi pi kisei a ham ti chehtah a het nom tenten uva ahile, eimaho tah in jong eima Bible cheh ina kiphoh uva, Thutan Vaihom ho bung 5 na sung chu ina sim thei u ahi. Deborah lamkaina noiya alolhinnau jong hi Israel te dinga khonunga akihilna diu hoitah khat in apangin, amaho hinkho a kon mudoh thei chu ahile, lamkai tomngai kiti hi tahsa hat man hilou, galsat sepai tamtah le hattah nei man hilou, thil hetkhen themna, tahsanna le anungjui ho vetton thei thil boldohna ho a kona hung umdoh jo ahi. Hiche Deborah lamkai hina hi khonunga Israel nampi alengteu hihen lang, athemgao ho hijongle kihilna a ahin nei tei diu ahi. Hiche agaljonau hin jui Israel nampi sunga cham le lungmonna chun Israel nampi pumpi chu hatah in athahatsah be chom chom in, aheng akom uva kon gihna le kichatsahna behelin agamsung u akisem phat un, lou bolna lam hihen lang, thil le lo kichohtona hihen, khantou machalna lam hijongle hatah in pan ala thei tauvin ahi. Hiche lungmong le lhamonga alhat theinau phat hi Pathen chu dihtah a ajui u le aman apanpi uva avenbit theng diu ahi ti photchenna khat in jong apangin ahi. Ahinla Judge lekhabu a kimu jing khat chu ahile, hiche chamna phat sung hi akumkho a ding hilou ding ahi. Ahile phat ahung che che in, khangthah Pathen hephalou hel, Israel nampi a dinga athilpha bol imacha jong hephalou hel ho chu ahung lendoh tauvin ahi. Gamdang ho khut noiya suhgenthei engbol le soh le kola aumnau ho chu avela hung lhung kit ding ahi ti chu hetsa ahitai. Hijongle Deborah minthanna chu akihaimil naipon, athusim chu akisei jingin, avahchoi lasem jong akisa jing nalai in, Israel nampi a dinga lamkai pha, thutan vaihom pha ahina jong akimansah naipon ahi. Israel nampi khang thusim a dingin vetton thei tah khat ahung hi jing tan. Phat hahsa laitah a, hansanna le atahsanna songpuma pasal lah a numei ama ahung kipehdoh jengna chun, agam anam pumpi khang thusim a manglou dingin minphatna khat akimu lo tan ahi. Deborah hinkho thusim hin kihilna thei tampi eipeh un. Mihem in ima a agel lou, atahsan lou chacha ho jong Pathen in aloupi kiphonna din alheng ji e ti mu thei ahi. Mihem thahatna hi Pathen tahsanna le athungaina a kon kichang ji ahin, military le political power nei man a kimu thei ahipoi ti jong avela eigeldoh sah kit u ahi. Boina, hahsatna, lunglhah theina jouse lah a jong dindoh a Pathen tahsan puma Pathen in eipanpi ding ahi ti tahsan a, ima jouse kidintepi jeng angainan jong eihil un ahi. Hiche thusim ngai jouse jong Deborah banga hangsan tah a boina kimaitopi jou ding le chihna hetkhen themna a thutan a hahsat genthei pen nikho a jong Pathen tahsanna nei jing a kalsong thei din ikitep u ahi. Tunia din hichan chu hintin, Bible thu jao a thusim ihin sei u, seikhel seival aum jongle Pathen le nangho jouse anga ngaidam kahin thum e. Kakipah e nabon un, stay safe and stay blessed.